В імені Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boga Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sotry kniezu, lubi osadni, mnoho sme dożywili. My sme byli w Romie, cała świta je czera ciężko titu nosu. Dżęca przyjdziemy Jack prajcz, się żonowanie wyprosić za przychod. Prosimy Boha, żeby nas przewodzował, a zawiązamy się, żebyśmy nasze kucze z nim kroczyli. Smij się nad nami, knieże. Bo pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spuszcz, a wodaj nam nasze grzechy, wszechomocny a miłościwy Bóg, a dowiedź nas k sobie do swojej krasności. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy się. Knieże Bożo, podpieraj nas, swoich służowników, a przywobroć co dobrociwe naszym postwam. Sławimy Cię jako swojego Stworiciela narodu, w obnow a zakowaj we nas, što se Tebi spodoba,
o to prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest to Duchom Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Čitanje z knihy Exodus. W onych dniach mokotaše ša izraelska osada przeciw Mojzesi, a Aaronie w puścinie. Izraeliča prajichu jimaj. Bychmy przez ruku Jawe w Egiptuski umreli, jako siedziachmy za miasowymi horncami, a so sklebom nasyczachmy. Ale wuj staj nas do tutej puściny zjedwoj, so byście się tutej w osadzie z wodą umrzeć dawoj. Tu rekne Jawe Mojzesi, lej, dam wam chleb z niebies deszczować, lud niech wujdzie, ale niech si jeno wszedną potrebu nazbiera. Cuj z tym próbować, chce po moim przikazu żywy być, albo nic. Praj im, dżęca wieczor budecie miasto jeść, a jutro so z chlebom nasycicie. Tak macie spoznać, że sam ja Jawe wasz Bóg. A w obchodzie, wieczor przyczane czruda pod spulu, a pokryliwo. Rano pak by tajaca kurewa wokół lewa. Gdy so tajaca kurewa pozbine, leży się na ziemi puściny nieszto nieżne, zorniote, nieżne kaž most na ziemi. Izraeliča to widziachu, a prajichu se, što to je, przecież nie wiedziachu, što to je. Tu reknie Mojzes, to je chleb, kotryż wam Jawe kiedzi dały. Słyszeliśmy słowo Boże. Wow.
Kniez Bóg z wami. Słowa święto z czynia Bojanu. W wolnym czasu, jako lud wulada za przybrozy Jezus nieje, ani jeho uczomnicy, stupichu do czołmu, a przyjedzie do Kafarnauma Jezusa pytać. Namakawszy jeho za jezorom prajchu jemu mistrze, gdy sem przyszł. Jezus im odmówi, zaweno praju wam, pytacie mnie, nic dokeście dziwy widzieli, ale dokeście chleb jedli, a so najedli. Nie pracujcie sobie zakodnu jedź, ale wo jedź, kotraż została k wiecznemu żywieniu, kotruż wam Syn Człowieka da, przetoż toho je wódz obkrucił. Tuż reknę ku jemu, što mamy czynić, zabychmy skutki Boże spełnili. Jezus odmówi a reknę im, to jest skutk Boży, zo wierzycie do toho, kotroż je on posłał. Tu reknę ku jemu, kajki dziwda ty czynisz, zabychmy widzieli a ci wierzyli, što skutkujesz. Nasi wodcojo su manu puszczynie jedli, kajż je napisane, chleb z niebies je im kielži dał. Tuż rekne im Jezus, zaweno praju wam, nic Mojzes je wam chleb z niebies dał, ale mój wódz dała wam prawy chleb z niebies, przetoż chleb Boży je tun, kiż przykadza z niebies, a dała święte żywienie. Tuż rekne ku jemu, Knieże, dawaj nam przeco tunle chleb. Jezus im rekne, ja sam chleb żywienia, sztuż ke mnie przyjdzie, nie będzie wodny, a sztuż do mnie wierzy, nie będzie nigdy laczny. Ewangelii naszego Knieza Zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestre w kniezu, lubi ostatni, lubi ministranča, lubi dzieci, kotreż od jutrzejszego nie będziecie wszednie do szule. Dżęca na oboje rady myślimy, że jest so dożywiło, a że na nas czeka. Za to, że na was dzieci czeka, chcę was dżęca jako prynie pożenować. Toho dla bych prosił, żeby wszyscy szulscy nowaczkoje przyszli chore, tutaj 5 kodzinków, a się o prydku stupili, a tak so one ladaja do osady. Tam też to masz dosredzasz, co to ty widzieć je. Hej, takle, a bo kus rozno być boja? Tak to, so wszyscy su widzieć. Hej, super. To je jara renie, so szczebe tun składno stwużyli, dżęca przyńcz tu sem do cokwe, a si żonowanie uprosić. Ministranča, kot si sobie Romie byli, te su przed wiele latami też takie szły, do cokwe šišli, si Boże żonowanie uprosić, za siebie, za starszych, a za uczerów. To nitko dżęca też zromadnie przyjdziemy, ale ja sam wieso troszkę cipny, ja bych rady co wiedzieć, jakie wasze przedmienio. Prajcie proszę, ja rekam, pan te mieno, has kotre wieski jeszcze. To by rene było. Ja śnię su mikrofon.
Kaj ty rekaš? Fide, A z kotrej veski ty si? Noveski. Ja rekam Finjo, a Shinjo vod Novesce. Ja rekam Nathan, a Shinjo z Woklet. Ja sam Romano, a Shinjo od Koščić. Ja sam Alena, a Shinjo od Schmitzkec. Ja sam Samuel, A gdzie ty bydlisz, Samuel? Wokletach. Ja sam Kata, a sam z Kościc. Ja sam Hanna, a Shinjo z Kościc. Ja sam Alena, a Bulu Huszczu. Ja sam Jakub, a Shinjo z Jasinc. Ja sam Alona, a Shinjo z Prawočic. Ja sam Samuel, a Shinjo z Kościc. Ja rekam Benno, a Shinjo z Prawočic. Ja rekam Lukacia, Shinjo od Horkach. Ja sam Lara, a Shinjo od Kościc. Ja sam Lara, a Shinjo od Jasinc. Ja sam Milenka, a Shinjo od Kozac. Ja sam Julian, a ja budlim w Mickicach. Ja sam Theo, a ja bulim w Buszczu. Ja sam Lena, a bulim w Neszłacidu. Ja sam Filip, a bulim w Horkach. Wulkotnie, jak sme vaše mena slyšeli, vieme tiež, v jakých vieskach ste vo doma, vo ste čora šice první raz tú šulskú vavku točili, no, ste vo poradne poladali, što tam šajo? Što ste vo tam šo videli, tej šuli? Ja sam vidio Jana Holca, kajki Majen Ransnam, ja eno čokoti tu krino. Ste te tiež dostal titul? Što ste vo videli, také ta, ve šuli? Ja tam je šuli ten šéf bol? Nebe? Tam bist Jana direktorka. Eine šéfina je bola, direktorka tam bieše. A sú a vaše starší tiež sobu šišli s vami do šule? Hej, ze mi. Super. Neke budu ja vás požanovať za ten šulský čas, te žanovanie te potom doneseče dovavky vašim starším a jutce sobu do šule vozmneče. Skotka se pomodlu, Bože, šeho mocne vočce. Ty dariš nam, so możemy ryczeć, a słuchać, so możemy wuknąć, so uwiwać. Prosimy Cię, żeby żonował wszystkie te dzieci, które so dowierzą uczeriam, uczakam, szulskiemu kubwaniu, kiedy dowierzą so starszym, a wszystkich im pomocnikom, żeby w żywieniu so uwiwali. Spošť im svoju nádu, żeby byli škítani tu tym czasu, żeby zas a zas pozbudzenie dostali, któreż ich k tomu wiedzie, żeby dalej subujewali. Twój szkit niech ich przewodza, twoje żonowanie niech się na nie uprzestrywa. K tomu was pożonuj do waszego nowotrecka żywienia, żeho mocne a miłościwy Bóg, Ojc a Syn a Duch Święty. Amen. Niech bude jak każdy od was ze świadczenie wodu pokrepić za ten szulski czas. Da nie boli ta świadczenia woda. Što se musicie, kad smo v Rome za vodu žadali. Nek ste šice ze svečenje vodu pokrepeni, vi ste nam trošku nešto přeradili od toho, što ste včera doživili, nek prošu vas, aby ste šli na mestno, zase k vašim starším. Jo predku je nek nastav rum, my chceme za tež skrotka vasadže ždelič, što sme doživili v Rome. Net naš romski kor sa nastupi.
Hej, krovám apoštolom sme putnikovali do Roma. S Bačerom sme před dženom započínali, s Bačerom dženca zakončíme. S tym benom sme sa na puč podali, podľa Mačere Božej by Rožečanskie si převod uprosili. A potom je sa nám opravdu radživo, potom zoběchme Mišnu Svetého Bena, apoštola Sábo, patrona našeho biskupstva počeštili, zo sme v Romie všetké 4 putnické cirkve opýtali. Čo dla sú to rota zamknené? Jedne, pri každej bamšovskej cirkvi. A čo sú bone zamóvané? A každé 25 letine sú bone očora? Za čo to? A čo to je? Odpusk. Wiele prašenjov so staja v biehu toho, zo jedno miesto si odkryješ. Runie piatk bieše opomínanie pocunkulski odpusk, so może dženca tež ešte zdobyć, tu tej nedželi. Odpusk se jako nešto odkryć, štož či osobite žonovanie přinese. Začo so zadaní sa napuč podać, veľa prúcov nasozać a připodla tež to doživiť, o čím sme vám spievali. Veľa raných hodinov, veľa informácií, jara veľa impresií. To bude dlhý čas trať, všetko za sebe si zriadovať. Každý niečo novo nauknul, nic než ministranča, převodnice, tež ja. My sme sebu si pomali, technice a inak, na každé vážne, sme sa dali uvili. Ja sa nadžiam jara, zo ta džakunoš, kotra še knieživa šun čas, a ta zromadnoš, kotru sme doživili, keď sme sa darili, tež dale vopstej a našu osadu dale do cyrka veže a jej sa dale uvívať dá. A tež za to, štož nás učenia na koncu tež přesahuje hranice našej osady. Posledné miesto, ktoré v italskej si obladachme, bieše miesto Orvieto. Orvieto je jedno miesto, keď je vysoko na hore, tam je nera napínať puč, keď hore veže, môže tež techniku užívať, keď sme to činili, z jednej małej, tak menú lanovku hore ječ, tak niečo podobné. A potom te miesto si odkryč. My bychme hostčo v tej veľkej biskupskej cirkvi, sme si ju jenož skrótka mohli obladať, veľa časa my nemejachme. Tam by Orvieto so niečo kova, štož nám tu v našej končine v Łužice je jara sympatické, dokiaľ to nás ročo veže na jeden svedžen, kotrež my, všetké serbské osady, jara dostojne svedčíme na Božie čivo. V Orvieto kova sa na vážna relikvia. 1260 by jednomu duchovnému sa stalo, zo sreč Božie mšie započíne jedne obladko kravič. Kreje kapała na tun korporale, rubiško, kotrež ministranča trude nawota położa, najbolje duchovne to sam čini. A tute rubiško, te je tun duchovne potom se vozmnil, začinil a je dones bamšej. Bamš je tedy runie Horban IV v Orvieto sydlił, nic w Romie. Bamže još ne bihu cły czas w Romie, to my wiemy. Tutum bamše v Orvieto miał swoje wolne sydło, bunje to dał próbować, čo się ten duchowny jemu přines a je prajo haj, to je woprawdzie jeden dziw. A z toho czasa, przez 400 koła se ten korporale, tam w tutej wielkiej cyrkwi w Orvieto, w której sme zhromadne Božom šu svedčili z všemi ministrantami z našeho a zoreckého biskupstva. Ministranča vykonajú službu, kotraž je služba najsvetšíšemu. Bo
so przytomnia na każdej Bożej mszy. Ministranča są tomu najbliżsi, tomu dopomhaja. Tak sme zakończyli na jednym miejscu, kotreż nie to do sredzista staja, miasto Owieto, a z tym poselnieni sme się nauczyli nie zas do Łużycy, każdy na swoje siedne miasto, żebyśmy z toho byli żywi, a z toho darowali, štož sme tam rjanego, natwarjacego, pozbudżacego dożywili. Usmierenie na Jezusa Chrystusa, ten nas uczynia. Wun je našu cyrkiew założył, wun je tym wune. Jeho człowieczenie se uprosimy, jeho żonowanie niech nas dalej przewodza. Niech wun je tun, kiż przez swoich światych, ki są nam z przykładom, nam da dalej dobry, wierywy przychód. Amen. Wiru se netko zromadnie modlimy. Prostwo. Bożo, Ty so nam bliski, doma runie tak jeszcze cuzby. Dzieci są mnoho w prózdnach dożywili, są so rozladowali na wszelkich miejscach, so odczarstwili. Nauczymy się do jednego żywienia. Słysz nasze wołanie. Luby Bożo, daruj nam dziakoność za to, żeśmy widzieć smieli, a o sobie za strój naród do domizny. Prosimy Cię, usłysz nas. Luby Bożo, daruj nam szczerpność za nowe nadałki a wużadania szydnego dnia. Prosimy Cię, usłysz nas. Luby Bożo, daruj nam moc o sobie tym, kiż nie może się odczarstwić, a nie przynu k miry, dokiż ich nie dotraši. Prosimy Cię, usłysz nas. Luby Bożo, daruj nam wiersową utrobu, so bychmy nowe nabyte moce dere zasadzili. Prosimy Cię, usłysz nas. Luby Bożo, daruj všim zrudnym truszt, a naszym wodnym rytnym wieczny odpoczynk pola Tebie. Prosimy Cię, usłysz nas. Szkitaj Boże naszych wszystkich nowaczków i starszych, a ich kubwariów, żeby so dere uwiewali, a po puczach kroczyli, kiż Tebie wiedu. Prosimy Cię, usłysz nas. Tak so Ci dowierjamy, kiż sam nas uczysz na Tebie słuchać, na Tebie myślić, a Tebie so dowierjać. Kiż se żywa a kralujesz, bo wieki na wieki.
Modlmy so. Smilny Bożo, w oświeciu te dary, przyjmij opokój, któryś Duchu Świętym przynoszamy, a zczyń się z nas dar, iż so Tebie stajnie lubi, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy w utroby. Dziękujmy Ci, Knieżestwo Boże, mocny wódźce. Godny a sławny to jest. Dziękujemy Ci, Boże, przetoż Ty się nas stworzył, żebyśmy za Ciebie jeden za drugiego żywi byli. Możemy mnie sobą ryczeć, zgromadne działacza świecić. Za to so Ci dziękujemy, z toho so my radujemy w Ojcze. Gromadże ze wszystkimi, którzy do Ciebie wierzą, gromadże ze świętymi a angelami sławimy Cię a wołamy. Haj, Ty se światu, wielki Bożo, a se wszystkim ludziom naprzeczo dobro. Za to so Ci dziękujemy. W sobie dziękujemy so Ci za Jezusa Chrystusa. On k nam przyszł, dokąd so ludzie o Tebie dzielili, a so mnie sobą nie rozumili. On nam otworzył oczy a uszy, żebyśmy wiedzieli, że Ty nasz wódz, a my wszyscy mnie sobą bracia a sotry. On nas nie tylko tu za jedne lido zgromadził, żebyśmy czynili, co jeszcze on czynił. To dlaśmy chleb a wino przygotowali, a prosimy Cię, Ojcze, postuj te daraj, żebyście nam było ciło a krew Jezusa Chrystusa. Jezus bieše wieczór do swojej śmierci ze swoimi uczomnikami romadze, żeby z nimi jutronu hostinu świecił. On je za chleb, je so Ci dziękował, Ojcze, jak chleb rozłamał, i on swoim uczomnikom dał a praju, zmijcie a jeszcie wszyscy od toho, to je moje ciło, kotreż będzie za was podate. Potom je zał keluch z winom, je so Ci dziękował, je keluch swoim uczomnikom podał a praju. Zmicza picie wszyscy z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż będzie za was a za mno ich przelata k odawaniu rychu. Potom praj, czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry.
Sme tu zhromaženi vočce a myslíme džakone na ušitko, što je Jezus za nas činil. Tutem vopore, kotreče nam doveril, svedčíme jeho smrť a jeho zrovastanenie. Ty se jeho vopor přivzal, přijmite štož my či přinašamy. Hosanna, čekvalimy, Hosanna Božo náš. Hosanna, čekvalimy, Hosanna Božo náš. Jezus je svoje žiwienie za nas dał. On je z mŕtvych stanul a je między nami żywy. Hosanna, przechwalimy, Hosanna Bożo náš. Na końcu czasowym przyjdzie w krásnosti. Potom nie będzie hižo nuzy, a nikt tu nie będzie trebać płakać, a nie będzie zrudny. Hosanna, przechwalimy, Hosanna Bożo náš. Wódce, Ty se nas na tuto hostinu przeprosił. Duchu Świętym zgromadzeni dostanemy ciało a krew Jezusa Chrystusa. Daj nam moc, żebyśmy byli tak żywi, że se Tebie lubimy. Daj, że se między sobą dere rozumimy, a drugich rady zveselimy. Gromadźe z naszym bamżom Francyskusom a naszym biskupom Heinrichom przeprosimy, niech sme junu ze wszystkimi, którzy że Tebie wierzą, na przeco pola Tebie doma. Daj, żebyśmy se Te Mariu a ze všemi świętymi Tebie bez końca chwały śpiewali. Przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim, dla was oczy Boże wszeho mocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność, wieki na wieki. Nitko kłódce naszej, proszę, żeby ku szulsce nowaczkojo jeszcze raz przyszli, kemni kłótare chore. Ministrantka czynia rum. Pójdźcie do predka, na lewo a na prawo. A czore. I bycie kuście z ministrantów so Šedrić. Aj, tam nie, bucik. Pójdźcie chore. A wam będzie ministrantka pomać, kaj szwo, budete szwoni, ze mną romadze hudce rozprzestryć. Neke nitko ti na to pokreščen, kač kem ni pojde. Budemo ene kovačić. Eskira to ne pojde tede višno uzgale. 1, 2, 3, ište dvaja, dalej. Tako, super. A nekaj se stupimo, da se hudce taka rozprestite, rajčemo. Ministranča Sobočinja. Wódce nasz, kiś ze niebesa, święto Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, staj co Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi, święty chleb nasz daj nam dżęs, podaj nam nasze winy, naše ruce široko vatúrenej, umož nás knížovatu všeho zlého a daj milé pokoj našim dňam, smíso nad nami a pomhaj nám, zobychmy od hrycha przeco swobodni, a przedewším zamučeniem wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoć Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Nic się wódce zaudamy, ale czy macie tym ministranta możecie przyjąć? Mamy Józef. Jezusa, Ty se nas k sebi uwał, a da sme tu, Ty nas posilnieš, to nam do żywienia pomaga. Kajż Ty, tak chcemy Twoim nadałku jednać, a to da się przyjemy, pokoj knieza wstajnie z Wami. Jak wy jeszcze starsi, moja Pajcze, pokoj z Tobą. No. Pomałku hicz.
Jenio Boże, Rajetaj, Zimmermann a Leandra. Liczy Jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata. Чего?
Modlmy so. Knieże Bożo, Ty nas ożywiesz ze światym darom. Wostań z nami, szkitaj nas nieprzestajnie, aż Ci nas hodnych wiecznego żywienia. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Skrótka wazywienia. 19 busów, co są napucz nastahili, a każdy bus je miał jeden taki przedesznik ze czysłom, nasze czysło biesze cinacz. To was to cyrala metoda je nam napucz dała korje, so byśmy się między sobą spoznali, a też uwabili niektórych szkólu rozmowu, też to jest randziło. T-shirt, wiezer, kurbuk, pieczoło słońcu, kniżki, które były potrzebne, wszelkie wiece, które tam na sprzewodzach, są tu brytku przed wotarniszczą, możecie potem jeszcze raz podać. Wszystko je w normalnym ramiku, kaj każdy tydzień. Szulere Workeczanskie szule, niech sobie jutce pundzielu proszę, wosadnik sobie do szule wozmu. Dokiż spoczatk szule świeci sobie w Kroszczycach, pundzielu rano w 8, w Worklecach 9:30, w klosztrze sredu rano 8. Doma w obstarania są utoro w Nowej Wiesce, Rajnce a Honim Hajnku, piatk w Horkach a w Kroszczycach. Na dekanatny wulet modziny niech buskiedźbneny, a potom są dzieci przeproszone w szkole sobie śpiewać od 2 do 8 letnika, każdą sobotu w 10. Zatem kwasy manżelskiego market a meczena Kubica z Wietrowa, które są wczoraj oświadczyli, przyjemy Boże żonowanie. Sakrament toho manželstva chcete sobie zaudać, prosite wierowych o modlitwu, a připovedajte so první raz Krzysztof Pepczak a Malwina Remidowska-Li wobaj z Worklec, wobaj katolskej. Tež první raz Max Schneider z Worklec a Franciska Grajcerec z Kasova, to runie wobaj katolskej. 927 zemře ve staroby 80 let Antonie Kupcina, rodzona Kocerec z Worklec, kowanie requiem biešte piatk. 15.7. zemře ve starobě 80 let Hubertus Kokla z Pančic Kukova. Pusty večer při popelnice je sobotu od 10 do 11, kowanie popelnice je sobotu 1 hodin. Kněsnek daj o tym ryty maj wieczny odpočink. Nech odpočujete Božím pokoju. Kemše su punželo rano ve 8, ze zemře toho Mirčina Cyža z Horku. Utro rano ve 7, za Hanku Šircec z Horku. Sredu rano ve 7, za Mariu Hančikovu, manželského Pavova z Kroščic a zemřetých Sobovičazec z Boranec. Piatk večer za zemřetou Mariu Jakubašec z Kroščic. Sobotu 1 hodin kowanie popelnice, potom 16 a 18 hodin se ta spowiedź, przedniedzielskie kemše za zemřetu Hertu Horbankovu z Kroščic k prinoletnemu opomnieniu a jej manželského Bernata. Dżen za tydzień rano ve 7. Za zemřetu Hanu Brezanovu z Kroščic k prinoletnemu opomnieniu do ponaza Wasadu. Na pojednačích za Jurija Bulanka a manželsku Mariu a syna Jurija z Kroščic, tež potom dvěmaj nyšpo. Zapłać byłam tutaj miestnie za szudověru, którzy do nas mieli, zoście nam napisali swoje prostwy, zoście nas przewodzili ze swoim paczeriom, zoście też niektórzy szkoli pokił nam sobu doromadali, my są na wszelkich miestach tutaj wszystkie należności za nas a za was zromadnie Bohu dowierili. Zapłać było osobieństce prawie dobrą zromadność, którą sam nazonił, ten cały czas o sobie tym pomocnikom, zapłać było Markie Roblej z Pančic, Józefej Żurkej z Skaszec, Klemencej van Dorpej z Worklec, Sylwanii Gruberowej z Worklec, Krystine Herfortowej z Wuscza, Martine Nowakowej ze Kroščic a Jadwizy Richterjowej ze Worklec. Kaj też wam wszystkie ministranča, to byś jara rene, z wami na popuczu być, nadziejem się na dalsze wspomożne zromadne wulity a akcje. Za to šo uprošme si Bože žanovanie. Jest Bóg z wami.
Niech was pożonuje wszechomocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Życzę pokoju.